too. Sole. Sole. E ko e pei o le magu ai niu sole le iloga se mea ke fealuai solo ai sole. O le a foi le mea ua e oo mai ai? Ka fai le ki sau i i le koiga lea. Faafefea ai loa lenei koe? Ua e magu ko ka polokalame le aso ki ai. Oi, susuga ia Ulatif. Susuga le faifeau ia Ulatif. E laua. O le ke vai aku le kau mau e ma le faifeau. A foi la lenga. I lang ko ngā whai. Se o si au o maangiangi lea nga faasinoa mai au i. Se o fai o lau faalavelave. Ia ma au koko e fai ai lau tamai faalavelave lea lea la sau sue mai lua. A lea lau fekau ia ma lou mauaga mai goe. Longo uiga o mea ave fua mea nga ki sau. E mea nga e ke le iloa. Faakau. Lea la faasino mai i. A lea la ua sau. O i la le mimika koe le faifeau lea le kogo lea ma lana fai kogāfa'i lea. Ia, le ke vaai e koe le o le eleele lava o le fa'i. E iloa le mea. La koe ngā eleele. Eleele le le pei magukiuki. Ua sa'o ala, ke lifo ia Ulatif. Ae mai susuga le faifeau ia Tifa e. E le leva na e sau. Na e alu atu foi e te sue fa'i ae alu atu e faasino mai oe ia Luafa. Lea foi la ua ou sau ai ma au ia. Ae ke le maua mai la i ia Luafa. O fea lea? Ae mo o laku mau ke loko ngā ke le ngā ke loko ngā. O lea la la tau faamalosi o oe le fa'i nei. O le keuga ia o se mea o fa'i o longo keuga la. O fa'i le. Ai foi ua faamoemoe e keu le fa'i ae ave fua le mea lea e sau avatu. E le toe uma lou olaga ai niu malili. A le ngā kai koe. E ngā kai a. I langa ko ngā koko. Ia ngā la. Lea la nga ou sau. Ke ro kau. Ai aua ke ro ke sole. Se kau fai ke ke au ku la fua i oe anga. Ua leva anga i fafo e le malamalama ke unga. Ke ngā pau le sau ai vaai. Keep it up. E sau a kam whaingaluega. E awa. So pe o ele sau e milimili le fai. Faatalofa atu i le maimoaga a le atunuu. Ia, i se faaopoopoga o le tatou polokalame Auala i Niu Malili, Asia ia le atinae a le Afioga ia Luafau, le i'a tuulima Aimaasu, o le afioaga o Magiagi. I lana atinae e le gata o le koko ma le fa'i, ia o lo o selesele ma ai lona aiga. Atonu e taua le faasoa a Luafau i lenei afiafi, ia e maua mai foi se feau taua, aemaise foi ia po o a ni nai mea totia faafaitogafa'i ma le faitogakoko, ia o lo o tagataga i le taga a Luafau, ia atonu e fesoasoani mo le soifua atiae o le tatou atunuu. Kau, a. A o le sapelu la aiga ke sama. Pelu Luafau. O le sasa ma le aoaiga e tupu ai le poto, a o le tama ua tuulafoaiina, e tupu ai le ma o lona tinā. O upu ia a le poto i le tusi o Faataoto e mafai ona faamatala ai le aoaoga sa faatino e le tuaa o Luafau le i'a tuulima Aimaasu e ala i le aoaoina ia ola galue faamaoni ma ia aua ne i faalogologotiga. O le koko lava ia, o le tamaoaiga e manatu Luafau, sa avea ma alagaoa ma le tamaoaiga o Samoa i aso ua mavae. Sa ia matau foi ma vaai o faatino e si ona tuaa. Lea foi la ua soifua ae ma ia matau, Ma o ia e faataitai foi i ai i aoaoga sa faatino ma aoaoina ai o ia e lona tuaa, aua sona lumanai manuia. Na amata lava ona ou galue mai le koko i lou vaai i lou tama. I aso la e o le koko Samoa, e toto lava le koko, toto le fai, oomi ai ma le fatukoko. Na ola mai lava laia lea. Alu ai alu ai, ia pei ua ou alu foi fai loa lau kogakoko ma ia na fai lava la alu ai alu ai sau le koko solomoga, ia ou alu atu foi lau mai ma mai koko. Ia e fai atu foi, e moi lava e le tutusa ia le taste o koko ia a tatou ma koko solomoga. Ia, toe tapena foi laia lea faaalu uma i lalo ae toe aumai koko Samoa lea lea e i ai nei le koko matua lea i tai, a o le koko fou lea, o le koko fou lea na ou faamilia lava e au, le koko lea. Ia, o lea la ua selesele foi le koko lea. Ia pei o le taimi a o fai si umi, o fai si umi na ou faia le faatoaga lea o le koko. E le i faamoemoe lava Luafau e tau alu ma se api ma se peni. Pe tausaili foi se faleaoga e mafai ona ia aoaoina ai, pe faapefea ona toto le koko ma tausi ina ia fua lelei. E le i tau alu foi e saili se Iunivesite se i faalautele ai lona silafia i se tele o se tamaoaiga e mafai ona maua mai i le faatinoga o le atinae o le togakoko. Sa ia vaai, matau, metotia sa faaaogaina e si ona tuaa, pe faapefea ona toto ma tausi le koko ina ia ola ma fua mai i ni fua lelei, aemaise o le aoaoga ma le faataitaiga i le faasoasoa leleiina o le tamaoaiga e mafai ona maua mai i lea atinae. I lau tilotilo lava foi lele i le faiga e toeaiina o le teuga o le laau, ia o lea lava na ou faataitai ai lava. Na te le i faasinoa mai o le mea lea e fai i le a ma le a, o le pue lava i le vaai. E alu lava e fai le mea la e fai, ia ma faataitai lava, ia ua oo mai lava le taimi, ia o lea lava e mulimuli ai lava i le faiga o le faataitaiga lena na fai. E faapena foi ia, e i ai isi vaega ia e pei e vaai atu nei o lea e misimisi mai, e i ai lava le koko e ola mai e le faalelelei, e iu lava lana pe. Ae a lelei lava le koko ia, e sau lava e ola malosi lava. Ia ae le faapea e tutusa uma ia, e i ai lava le taimi e pei o le tau o le isi mea, o le taimi o le timu la, timu la, ia manatua foi le koko ia e kake tele i timu, pei o le la lava le. Ua tele togakoko e asia i le tatou pokalame. Ma e tofu lava le faitogakoko ia ma ana metotia, aemaise lava i le taimi e tatau ona teu ai le koko, faapea foi metotia i le totoina ma le tausiga o le koko ina ia ola lelei. Peitai e ese foi metotia faaluafau ia, o lo o ia faaaogaina e tausi ai lana togakoko. Atonu e manatu Luafau, afai sa manuia ai le atinae koko a si ona tuaa, e tatau foi ona manuia ai lana ia atinae koko, lea o lo o maua ai lona tamaoaiga i le taimi nei. E i ai lava le taimi a te savali loa i totonu o le koko o la ua e le fua la e au le taimi foi lele e teu ai ma le o le alu atu lava e tilotilo ua tatau ona teu, teu. E le faatalitali foi lele se i a se i oo i se isi taimi ma le e pei o le o lau lava lena metotia. E le fua i le vaitaimi foi lele ae i ai ia faifaatoaga e sao lava latou mau. E fuafua foi le teuga i le maimau o fuga foi lea e toulu ai. Ia e pei o le tele o galuega foi ia e fai, aua e le faapea na o le koko lea e fai. E tele o isi au galuega e matou te o e fai ma tama ia, ae pei la o le mea lena, a oo loa ua ou savali i le koko, ia o le mea lava lena e fai. E tusa ma le 2 eka le fanua, ua maea ona toe toto i le koko fou, ese mai le isi 6 eka. O lo o tausi ai le togakoko tuai ua leva ona ola ai. O ia fanua, e tausi ma teu e lenei tamā, faatasi ma le fesoasoani a si ana fanau, o lo o ia faafaigaluegaina. O le, ia, leaga e i ai isi faifaatoaga e faamoemoe i tamaiti faigaluega. Ia, o au ia e matou tafetuli lava ma Laualii, o nai o kei tamaiti ia, e le ni tamaiti ese foi ia o tagata o ou aiga. Ia ou te faia lava pei o tagata foi ia. Sa i ai au tama faigaluega i aso la. Ia ua alu ai alu ai, ua i ai foi suiga. Ma kau foi nga, ia a matou tafekuli loa la ma le aualii ia, ua masani foi la ua le tuliga o le taimi ma le faiga o feau. E pei lava la e pe toalua la le aualii lea a tafekuli e o e tau le koko e le vave foi lava. O le laau o le koko ua iloga ona tau ma ona fuata ua masani ai le atunuu. Ma ua masani foi le tama ia Luafau ma galuega e fuafua lelei ai e faatatau i le vaitau o le fuata koko. E oo foi i le taimi e selesele ai ma le metotia ina ia faaputuputu aua le taimi e maea ai le fuata koko. O lea ua e faaletonu loa ia le koko pe a malosi timuga, o i ina lea e tupu ai le faafitauli. Ia o le vaitaimi lenei, o lea ua tatau ona selesele le koko i le taimi lenei, i le fua i ai i le tau, le vaitau foi lele o mugala ma timuga e pei e la loa malosi le koko. Ia pei e fuafua faapena. O isi koko e i ai lava taimi e oso mai ua lelei mai lava o latou fua. Ia pei o le mea lena, aua e le faapea o le a faatalitali atu, e ese foi uiga o laau ia e le tutusa uma. Ua tele le maketi ua agai ai le koko a le tama ia Luafau, ma ua silafia foi e le toatele o le atunuu. Ma ua avea lea ma alagaoa ua aeae ai lenei tama e ala mai i lana galuega o lo o faatino i lana togakoko. O le tele ia o tagata e latou te iloaina ia, e valaau mai lava. E o lava foi lele e sioki loa le koko, ae vaai la i le sau o le solo o le valaau mai. E, ua tele tagata e latou te iloa. E oo foi la i le inalani, ae i ai le taimi e manao ai koko malu, e vili mai lava. Ua i ai latou oka foi ia, koko alaisa, o koko esi, mea foi ia o latou peni oka mai a le Malo po o i ai lava ia, ia ona avatu lea. Aua foi e le se o le o faatau mai i isi mea, o la e mautinoa lelei e lelei lava foi lava le tapenaga e. O le lelei o le togakoko o lenei tamalii, na afua ai ona sailia e le Ofisa Suesue Faasaienisi a Samoa, le SROS, mo le faia o a latou suesuega e uiga i le togakoko, ona o le fua lelei aemaise o le lapopoa o le fatukoko. Ua ou fesili atu i ai, fai si leva. Ae fai mai na o i le Ofisa Faatoaga tau ifo ai tagata o le i ai togakoko. Omai loa lea ia sue au. Ia maua loa, omai loa le vaega tau le koko na faatau e latou ia le, ia le koko lea, lea. Faatau atu foi lele $1 tamai koko, $1.50 le koko lapoa latou te avea ai. Ia, ae te i ua ou maua tala ua o atu fai mai e ese le lapopoa fakakoko. La la na faamili e le vaega isi koko. Ae fai ai latou suesuega. Ia, ona omai loa lea ia te au, e manao e ave lau koko. Na tau mai ai ia te au lea na fai mai, o toalua maua maua ma Tolone lea e ave le ma koko i fai foi lea i e ave e sue foi lele i le quality o le koko a tatou o Samoa ia. Ia, i Siamani. O lea la e le i maua mai lava se tala ia te au. Lea foi na ou fesili ai, ia, ae te i ua fai mai se i omai e toe avatu le koko e ave i Vanuatu. Ia lea foi la ou te faatali po o le a le tulaga e na pau lava le mea lea na toe omai, toe avatu foi le koko, toe sue foi. Ia, ou te le iloa po o le a le mea ua toaga ai le vaega e sue. Ia, a o la la ua uma ona fai, omai aumai mea e pusa e foi lele e faapala ai le koko, tapoleni mea e faaaoga e faiga o le koko. Ia, a o lea la e faatalitali, o la e fai mai e toe lafo i o se i fai faatulaga mai, fai ni tulaga ma po o a polokalame foi lele ua oo i ai le tauvaga ia lea e fai i Siamani ma i Vanuatu. Ua tofo le tama ia Luafau i manuia o lea foi faatoaga, ma ua ia fautuaina ai le tupulaga ma le aufaiatinae koko i le taua o le galulue punouai ma aua le faalogologotiga, a ia galulue mo se manuia agai i le lumanai. Afai sa manuia le tuaa o Luafau, manuia Luafau i le atinae koko, talitonu lenei tamalii, e mafai foi ona manuia ai nisi o tupulaga latou te amanaia le taua o lea foi alagaoa sa sapi ai lo tatou atunuu i aso ua mavae. E moni, e pei o le isi mau lena faapea e tuai ona selesele. Ia lau lava fautuaga foi lele, e upu foi lea a le atunuu e tuai lava e fai mai, e i ai le taimi e aoga ai. Ia o le koko lea o le 2 tausaga ma amata ona fua, 2 tausaga amata ona fua. Ia lea la ua, lea ua 3 i le 4 tausaga lea ua, a lea ua tele ua leva ona ou selesele i le koko fou lea. E fautua ai foi i le aufaifaatoaga, onosai. Aua tatou te fiu gofie, e leai se foi se mea e faigofie o lenei soifuaga. A tatou le matua tu foi e faamaoni e fai, e le tali mai foi. Ae aua le palaai e fai nei mea o tatou ua masani ona ola mai ma vaai i mea e fai a le tatou atunuu, ia aua le fefe, fai. Aua e galulue i le koko ma so o se mea lava. E aoga tele le koko mo le taumafa foi, ia e maua foi nai seleni, a maua lava le $1, ia o le mea taua, faafetai i le Alii ua fesoasoani mai. Ia o lau lena fautuaga, tatou polokalame. Seiavagana ua i ai se isi vaega o lau koko e te fia faasoa ai e le o maua e au fesili, a o e fia faasoa ai mo le mamalu o le atunuu? Ia, ou te lagona e sili atu foi le agavaa o isi faifaatoaga i lo au foi ia. Ia, e pau lava lau tala, ia, ou te faafetai i le Alii o lea e maua le malosi e faatino ai nei faatoaga. Ia, tatou galulue ma le punouai. Galulue a faamaoni le tagata, ia, e taui foi, e faamaoni le taui e sau. Ae tatou galulue ma le fiafia, ia ma faamoemoe foi i le Alii, aua e le faapea tatou te faalagolago lava i le tatou poto lea e i ai. Leai, o le Atua na te aumaia le tomai ia tatou e fai ai lea feau ma lea galuega. Na sa mai mua mai le tatou atunuu i le faatalatalanoaga ma le susuga ia Luafa e uiga i lana atinae koko. Ae a toe tali uma, ia, ona tatou talatalanoa lea ma le susuga ia Luafa, ia ma lana atinae fa'i. You are watching TV2. You are watching TV2. Amen. ai le vaai po o ai o se lagona e faiaina mua i le namuli mai. A o se tautai poto se i ona fuatia le tai o le papau ma lona loloto o ia me o meelina e natia ai loku afu toto. Auē o le faatoaga fepulafi mai, auē lou nei fatu feea o i ai sa ou totoina ma lou faamaoni ina ia fua mai. Auē o le faatoaga fepulafi. Toe taliu mai o le tatou polokalame, lea ua maea ona fuaina le fai. A lea o le a toe taliu i gauta aua le faaauauina o le faataitanoaga ia ma le susuga ia Luafaga. E le tasi se atinae o lo o selesele ai le tama ia Luafau. I manuia faasoasoa mai a le Atua e ala i lona soifua galue. E le gata o lo o ia selesele i le tamaoaiga o le koko, ae o lo o ia aeae ma talimalie manuia o lana atinae o le fai. E ui o le tama ia Luafau sa galue i le talo ma nisi o atinae ma mea totou, ae ua ia faamamafa lava lana atinae fai o lo o galue ai i le taimi nei. O le mafuaaga a lea tamalii, e pei o le fai lava sa ia vaai, faalogo ma matau mai le tele o aoaoga o le soifua galue sa aoaoina ai e si ona tama, seia oo lava ina fai i lagi lana folauga. Ua vaai foi ma ua selesele le tama ia Luafau i le tele o le tamaoaiga e maua mai i le fai. E le gata sa tamaoaiga ai si ona tuaa e taupapalu ai le aiga ma lona atinaeina, ae o lea foi ua ia tofo i le suamalie o le tamaoaiga e maua mai i le atinae. Ma ua faaosofia ai lava lona lagona naunau e galue i le atinae fai e pei ona oo mai i le aso. Sa ou galue foi i le talo. Ia e lelei foi tupe maua i le talo lakou. Ia e pei ua agai lava le mafaufau i le fai e feoloolo foi lava si selesele e selesele ai. Ia o aso la lou tilotilo i o le mea lea sa fai e lou tama i aso ia o le togafai. Sa fai ai pusa fai foi ia e fau laupapa tai lua potu. Ia vaitaimi lena ua ou laitiiti foi lava, lea ou te aoga. E i ai le aso a fai pusa fai foi lea, e i ai taimi ou te le aoga ai ae ma omai ma toalua ma lou tama e fai mai pusa fai. E le oo mai la le loli i le mea e i ai le togafai. E laulau atu la i tai i le isi fanua lena e centre i ai pusa fai a le matou nuu, ne gata ai le loli aua e leaga le auala. E pei o i ina e aumai ai lou mafaufau foi lele e tatau lava ona ou alu pea e faaauau le mea lea, faaauau le atinae lea o le fai. Ia ma e ua tainu ai foi ua selesele ai e aoga. E le mafai ona galo ia Luafau lona tama itiiti, a o matau ma fetosoa'i e si ona tuaa e faatino le la atinae fai. Ma o le molimau o Luafau, e ese le taua o lea aoaoga. Sa faatepa ma faavaai ai o ia ma lona olaga e si ona tamā. Sa tofo i le faigata o le soifuaga i lena vaitau, aemaise pe a oo ina tapena pusa fai mo le auina atu i atunuu e mamao. Ma sa ia tofo foi i le faigata o le sasa i le pa fai, po o le laupapa o le pusa fai se i tulou. Pe a oo ina faaletonu foliga o le aufai, talu le leaga o le fagaina o le tumua fai, o le galuega lea e nafa ma Luafau. O aoaoga ia, ua mautinoa ai e Luafau le taua o le aoao mai a tuaa, aemaise ina ua ia tago lava ia e toto, tausi, ma selesele lana togafai. A o le taimi na e faga le tumua, e leai ni tui fai, e faga i le pauta. Ia o au lava la e faga le matou moa ma lou tama. Ou te, e faga la i luga o le solofanua. Ke alu la solofanua tu ai i luga ma faga le tumoa maualuga foi lea. Ia, a faapea la e le taimi e fafao ai pusi fai a le toeaina ae e tele toefiliga ua lafalafa le O i ina la e, mai le taimi na ou fagaga ai le tumoa mai le 2 masina ma vaiaso e 3 e faatali ai le matua o le fai. A le o le auaufai e matou fetoai o le laupapu si fai. Toe sasa ai lava au i le taimi lena. Ia, o le ita le toeaina i le auleaga o le tumoa lea ua tele ai toefiliga o le fai. Ia, tele lona lava le, ae ou matua e ala ia lea ma ou fesili ai. Oi manatua le taimi e, ae tala le tamaloa. Na ala ona ou saga oi e faamaoni faiga o feau. Ua toe tele o ita. A o le ese lou fiafia i le aoga o le sasa na sasae. O le matua aoga i lou, lau fua ia au e au ia i lou olaga ma lau fanau. Olo mai foi lau fanau. O le faamaoni o tamaiti e toaga foi e fai feau. O le mea la lea, e taua ia o le mea lea e usitai. Taua tele. O lea la ua gagau lava lou loto e fai le togafai. Leaga lea ua vaai moi e laitiiti tupe na maua i la aso. A fafua foi le faasoa a tatou i aso la ma nai tatou matua, sa lelei lava. Ia o aso ia a maua se eleni e tasi ia, e lava lelei ai le aiga aua e faasua o le a lava ia. Ia o le taimi ua ese foi le mea lea i ai tatou fanau pei o le vaemoa lea ua tagi mai. A o tatou ia, ia a maua lava le ulu maalili ma le miti mafu ia o le tama lava lena e. Ua tele ina malaga i atunuu mamao le fanau a le tama ia Luafau, faatasi ma le tinā o le aiga, ona o sailiga manuia. Ae ua na o si vaega o lo o i ai i Samoa nei. O nisi o fanau, e tau aiga ma le tama ia Luafau, o lo o fesoasoani i le taumafaiga o lenei atinae. Peitai e le faatamala le tama ia Luafau i le totogiina ma le mautinoa o le lelei ona tausi o si ana fanau o lo o latou galulue faatasi. O le faasoasoaina foi o le tamaoaiga e maua ma toe faaalu i le togafai, o aoaoga uma ia sa maua mai e Luafau i si ona tama a o la mafuta, lea foi ua ia faaauauina. Masalo o le toatele o le tatou atunuu latou te malamalama ua silafia lelei au. Ua leva ona matou faafesagai i maketi i le faiga o le faatauina o le fai. O le taimi foi lenei matou na au ma nai ou kei ia e fai matou galulue, o le o matou na tagata faigaluega ae totogi lava e matou matou. Ou te totogia foi au i le vaiaso. O tamaiti ia, o nai ou kei ia e tai $200 ou te ave i le vaiaso. Ia, a o le a le mea e manao ai ona. A o au la, e $300 au totogia e au au i le vaiaso. O le mea la e faaaoga i ai, tupu ai lau taavale. Ia aua ou te le fia ai i ni meaai foi ia la e po o le faalifua ia. E i ai foi taimi ou te alu ia Frank e fua le fai, ia o tago mai le eleni lea o le King Choice. Ia fai le mau king. Ke le manao i ni meaai taugata foi ia e sili lava le moa Samoa ma le manaia lena. Ia e pei o lau lena vaai. Ma ou te le faia ia tamaiti ia pei o ni tagata faigaluega foi. O e fai galuega o la e malamalama i le faiga o feau ma galuega. A faapea la e tele ni mea ou te alu ai foi lea ni fono po o le a se mea, na o le faatonu o mea e fai ona o lea e fai o la ua malamalama la ua i mea e fai. Na i ai le vaitau sa aumai ai e le Malo le ituaiga fa'i o le fa'i Isaraelu, faatasi ma nisi ituaiga fa'i. Ma sa galue ai foi le tama ia Luafau e totō lea ituaiga fa'i. Peitai o le molimau a Luafau e sili lava le fa'i palagi maoi, ma o le ituaiga fa'i lea o lo o galue ai i le taimi nei. Fa'i palagi lava na sau ai tatou atunuu i aso la. Ia, pei foi lea na aumai e le tatou Malo le fa'i lea Isaraelu. Ia sa auai foi lou loto e tatau lava ona fai. Lea foi la na fai, ia e moni lava sa lelei mai foi, ae le i umi lava, e tele na faamaia. Lea la na toe mafaufau toe foi lava e toe fai lava le fai palagi. Ia ua, o lea la ua selesele lava le fai palagi. Pau lava faafitauli lea e i ai o le lausului, e taugata le tausiga. Ia ou te le o faamaoni foi i le tausiga ia matua sili atu na, leaga e ta te fua foi e ita ia, E le tatau ona tele le ai a le fai, e tatau ona tele le ai a le ita. A, aua ne i ai tupe le fai ae ai tupe le tagata e ona le fai. O le mea lena o lea e fua i ai le tausiga o le fai. A maua le quality foi lele pei foi ona tou silasila i le fuaga o le fai lea, ia, ua lava lena e maua ai se sisipeni e olaola ai lava. O le a tele o le fanua lea e te galue ai i le fai? O le tele o le togafai lea masalo po o le lata i le 10 eka, le togafai lava lea. 10 eka. Ioe. O le tulaga foi lea i le teuina, o a taimi e te faatulagaina e teu ai? Ia, a o le a foi ia nisi e fesoasoani ia te oe ma tulaga faapena? Ia, aua e pei o le isi mea lea e augata ai fai togafai, o le teu. Malie lava. Ia, aemaise lava la fai maualuluga foi ia. Ia, pe mafai ona e faasoa le vaega lea. Ia, o le teuina, se ua masani foi au tama ia i le faiga o le teuga o le fai. Ia, aua e la e tau lava e tagata ia galue i le faatoaga, e le se mea faigata teuga o le fai e faigofie ona alu e teu. Na pau lava le mea e faigata, o le faatinoga o vailaau e faatino ai le teuga o le fai. E i ai la vaitau e tatau ai ona fana le laufai, aua e, ia, ae ou te le i usitaia lava Tulafono o le fanaga o le laufai. Pei foi ona ou fai atu i le taimi ua sola, ou te le manao e tele le ai a le fai, ia lava le ai a le tagata e ona le fai, e faalaitiiti le ai a le fai, ia maua mai le quality lea e maua ai le $1, tama tonu lava. Sa soifua ae le tama ia Luafau o vaavaai pea i le galue a si ona tuaa. Ma sa i ai foi nisi o faaaliga a le Matagaluega o Faatoaga ma Faigafaiva sa maua ai nisi o faailoga i lea vaitau. E pei o inā foi lea na ia aoao mai ai i le taua o le filiga ma le galue malosi. Lea lava e matua galue malosi e oo mai i le aso. Lea ua tele ai tauvaga a le Matagaluega o Faatoaga ua mau faailoga ai, mai lava i le tausaga e 1979. Na ou fai fai mea na le toe faia e le toeaina le togafai, ou alu loa e fai le fai. Na ou fai fai mai lava. O lea e oo mai lava i taimi, mai lava i na tausaga na fai ai faaaliga, ou te le i misi lava, ou te alu lava e ave mea foi lele i faaaliga. Ia masalo na ou silasila i faailoga na na maua, ia, e le e le faapea e tau avatu foi se faamatalaga o le a. Leai, o le aoga lena o la ta galue ma ta alu i ai i mea ia e fai e la ta e molimauina ai foi o lea e i ai le agaga o le tagata e alu e fai le faatoaga. Ia e le faapea ne i te i ua pea mai ai ua se alu e fia iloa ai, leai. Ia e le tau faailoa lava ita ia, a avatu lava la tau tafai i le maketi, ia, ua lava fai e tau mai ai e leai le mea e lata taga. O le tala lena a le tamaloa na tausia. E le o iloa mai e tagata ni au tupe leaga e te utoga lau pusa. Ae a tele au meaai, o i ina e iloa ai e maua lau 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 tupe. Pei o le tala lena a si ou tama ia ae o le itu lena. O le a le tausaga muamua sa e maua ai le faailoga i le faaaliga? Po o le 79 lea sa. Ia, o le 79 lena. Sa ou alu foi la i le talo. Ia ua le iloa nei tusipasi o talo. Sa sili lou tama i le, ua ou le galogia ia au le tausaga. Lou mamaga fai i, sili i le talo niue, ae tulua ia. I le taimi lena o fou le, le leva na amata le fanua lea. Ia ua le iloa atu na tusipasi. Ia ae o le talo manua la na tutolu ai la. Ia lea ua le iloa atu lava tusipasi o na tausaga na fai. Ia ai o mea ia o afa ia e ua faaletonu ai ia. Ia e pei o pau ia o mea lea e maua mai ia e sa lelei lau talo. Ua tele maketi ua matala mai faitotoa, o lo o kiliva ma faatau i ai le fai a le tama ia Luafau. E tai faalua faatolu ona alu le kiliva i le vaiaso. Ma e le o se tamaoaiga itiiti lea pe a fua i le tupe maua i le kiliva e tasi. Le sa lelei lava lau saunoaga. A tou tagai nei i le maketi i taimi o la e maua le fai. Tele le fai paka, o le poia. Laitiiti lava nai fai palagi la e i ai, ae a tou tagai foi i le fai palagi, masalo e pei e tau eseese lava ma le ma le quality o le fai lea na tou silasila nei i ai. So o se taimi lava lea ou te alu atu ai ma lau fai palagi i le maketi, e leai lava se faailoga fesili. Po o le a le tau e tuu atu ai e vave ona uma, e alu lava. O au foi le fai pito i sili ona taugata i le maketi. A fesiligia foi le o au le tagata e pito i sili ona taugata le fai i le maketi. Ia, ae pule foi au, a ou loto foi e faapau, e pau lava. Ia aua a toe ta le fai lea i i, e toe tumu foi le sipi lea. E foi lele. Ia o le isi maketi, na ou faia foi le fai a Frankie lea i le laka. Ia ae se o taita foi a ka vaai atu mo le tagata e le, a, e faapea ona ou solomuli ai. O le fuaga foi o lau fai e le i uma ona fua ae fai mai ua lava latou kilo ae fai atu, ae. Se o le tala lena fai mai e le fafine pule ia te au. Fai mai e fua le fai e le i faapea mai e faagata i le fia, fia selau kilo. A ua lelei. Ou toe vili loa i Matautu, mai aumai faauma i i ona fua lau fai. Ou kipina loa i ua fiu e toe viga mai se fai, ua ou kipina ua alu tasi ai i Matautu. O lea la e tou tagai foi i ai, o la e vili mai lava e manaomia tele le fai i Matautu. O le a la le faalua la na fua le fai i Matautu. Ia, e tele foi nai tagata e vili mai foi ia te au ni latou oka foi pe ni latou faalavelave e latou ai le fai. Ia foi la le inalani, o le inalani ia o au lava e loto ai le fai. Faalua foi na latou fai i le inalani i le vaiaso lea na uma nei. O isi aso e vili mai i le po e manaomia i le taeao. Ia, o la foi e lelei moli uila e faatino ai le taga o le fai, aua o le a ta te savali lava ma ota iloa le mea e i ai le fai e faaalu i le oka lea. O le umi o galue Luafau i lana atinae o le fai, o le tele foi lea o lona silafia. Ua iloa le faiga ma le tausiga ma le metotia ina ia ola lelei le fai. A oo i aso matagi e tele ina afaina ai le togafai, e le popole i ai Luafau. Aua ua masani foi i le metotia e fai ma faatino, e le gata e puipui ai le togafai, ae o le faiga ina ia toe toto ma ola lelei ai, ina ia faaauau ai pea lenei tamaoaiga. O le metotia e sili ona taua o le vili o le tamai fai. Aveese tamai fai foi lea pe lua ni fai lapoa ma tamai fai se lua, e tasi le fai la ua fua ma le fai la ua feoloolo atu ma tamai fai. Ia ae manatua o au, o lea ou te manao ia lava tamai fai palagi e toe sooto atu lava. Leaga e tele le mea la e le i te manao e toe toto atu le fai. E le tatau ona faavaivaia le faiga o le fai. O lau foi la le savili, pe a matagia, se ua ta masani ai foi. Ua faafia ni afa e uma i lalo le fai, a ke le foi ai lava. Fai, aua leaga e le faapea, pei o ituaiga tala foi lea a pau lava, ia tu i luga tafitafi le patua, ia toe tu i luga. E le o ta masani foi lava, ia aua pei o ni mea e fai a tatou o mea o le soifuaga ia e a oo mai lava le afa e aumai e le Alii ia le afa i tatou atunuu, ia toe fai foi. E teu foi lava toe ola ae, e toe oo lava i le lelei. O le molimau a le tama ia Luafau, e leai lava se mea e filemu i lalo o le la. Tatau lava ona galulue ma le onosai ma le faamaoni, ona inu malie lea i faamanuiaga mai le Atua. O le soifua galue ma le ola atiae o le tama, ua faamanatu mai ai foi i tupulaga o le atunuu, maise o le loaloa, le taua o le lalaga o le vao ma le ola atiae, aua se manuia mo le lumanai. O la foi e taumamao le tinā ma le fanau, le isi vaega o le fanau, ia e momoli ai le faafetai. E le o tuaunoaina lava e fai ma valaau mai, ia e lafo mai foi seleni e fesoasoani e fai ai se meaai foi pe a fia ai ia tama o le aiga. Ia, o la e agalelei mai, sa feiloai foi ma si ou afafine foi i le Aso Sa, ia valaau mai foi i Asi mai ma ia, o tele lava o taimi e valaau mai, tau mai numera o le seleni, ia. Ia o mea taua na. E alolofa lava tamaiti, po o le a se $1 e aumai, ia e faafetai. Faafetai i le Atua i le agalelei o le Atua, aua e leai lava se tatou mea e mafai pe a tatou le tausi lelei i tatou fanau. A lelei foi ona tausi fanau, e faapena foi, ia o la e feagai ma galuega i atunuu, ia e le faigofie foi. E le o faamoemoe foi la ia latou, pau lava le mea, o la foi e lagona e latou le agaga o le tausi matua. Ia e oo foi la i si ou afafine lea i inei, ia, o lea lava e fai lava ma omai asi au, omai lava e le mafai lava ona misi foi e valaau mai ma asi mai ma aumai foi meaai mo au. E oo foi la i totonu o si ou aiga, ia, e momoli lava lau faafetai i si o matou aiga, aua e pei o au le sao o le matou aiga o lea e tausia le aiga. E ese le loto alofa ma le tausi aiga o si ou aiga. E le mafai ona misi aso sa uma o a foi aso e fua mai lava le suavai. O le agaga lena e le mafai ona faagaloina le agalelei o le Atua i lana musumusuga i lou aiga. Ia, e faapena le agalelei o tama, o le tatou tama. Ia, e aumai lava ia mea taua aua le soifuaga e tatou te ola ai. Ia, o le agaga fiafia lea. Pio. E pio. Ah, fiu ali e. Se pai kele o le kuʻu e kaunga fanga ali e. Ua e iloa le mea lea na ou vaai ai. Kele iloa nga le pau mele. Le mafai ona e iloa se mea. Leaga e te le mulimuli mai le mea lea ou te alu e fai. O le fua nga e le o koe fua faapena ni mea aso ni aso ni o le fua vai ia. Na amata ai silasila atu i le mea lena. Ai luga o le taavale. Mea lena. Faasolo mai. Ituaiga fou lea le Asco lea ua sau o le ituaiga lea o sipi. E i ai mea na pei se antenna na e te vaai atu ai i luga i ina. Tama fou na le Asco lea ua sau o le sipi. Mea fou a lua fauna. I faatoa tolu ea vaiaso. A ko le igoa ka mea. Faaigoa ia le faaalu aso. Faaigoa ia o mea magava. A o le mea lena na ou sau koko vaai. Sole. O le isi taavale. Taavale fou. Ia, na e vaai kai le fale o Lofa. Au la e ku i isi taavale. Pai. Tama lana. Tama tuai. Anga e leai se mea faapena pei o tama magavagava anga i le tama. Mea lena na ou sau o ku vaai. Fouga. Ae o iloa la le mea faatau mai. Fea? Tama lea. Tau sao lava ma le container. Ah. E le o se loan. Cash. Cash. Ah. Ia o le tupe lea. O le fai. Koko. Ia ma isi lava mau seleni a Luafa. Ia la e. E. Kama. E fia se kau o tama le ngai. A tama la lai kai. La e maua le pau 70 80 80 a maua le 65. 80 la recipe la. Moe moe loa la e maua loa lou togi i le vaiaso. Ah, le aso fou. Ah. E leai, e le 80 kālā, e 80,000. O le totogi, magai lou ia pe lua. Manaia le faasoa a Luafa. Ia. Ua ou tu nei ma ou mafaufau. So o taavale e fealuai ai ia tagata e faigaluega i le ofisa. Ia ma le tagata foi lea sa fai le ituaiga totogi foi le 80 i le 100,000 i le tausaga. Ia ma ituaiga mea foi ia o le nofo i totonu o le ofisa ae sau toeitiiti lava le ofi i le taavale e ofi. A o le mea lea e fai ai lau tala, o lea e fesuisuiai sipi le faifaatoaga. Ia o le togafai ma le koko e vaai a uma aveese le sipi faatau le sipi aveese le sipi avatu. Faapea o lea e taalo le taavale foi lea tai $100. Ia a o luga i le faamaoni. Ia ma le galue. Manaia foi le faasoa Luafa. Aua o le fai. Ia saunoa Luafau o le atinae lea sa fai e si ona tama. Ia. Sa fue foi Luafau ia. Na fue le laupapa o le pusa talo. Ia ua tatou faauka la. E pei foi a o le mea lea na i ai foi au, na ta foi lou ulu e le faiaoga. Ae ke le toe poto la pe o Luafau. O le eseesega. Tusa o lea na fue Luafau le lea la ua maua ai ana sipi. A o lea na o le fue fue o oe. Ae na o lou ai niu malili ai le mea. O le mea amata atu i mea laiti e le faa. O le mea gale, o le mea gale koe. A o le sasa la lena i le pafai. Lea la e ugaia le toeaina e fai le mea lea. Ia e le gata la i le fai, a o le koko. O lea foi e selesele le tele o le koko. Kekeleu fau. A o le isi lava la vaega taua, e toe totogi e lua fau lua fau. Tusa e pule koe tama faigaluega. Ia e aoga e uku ai ana taavale. O le manaia la o le faasoa. Ma e tasi lea mea lea e faavaivai ai tatou. Aemaise foi a la lau susuga. Aua o le isi lava lena vaega lea e fiu ai si ou tama e fue oe. Ua fiu se mau e kau e ke le anga e malosi lou faavaivai. Vai au lima ngai, vai au lima ngai au. Vai a fai. Ka ua. O le mea lea, e lua tausaga sesele lana koko. Ia lea foi ua sesele le fai. Ia ae fua la i le fai. E kai alu faalua le vaiaso. Ia e faalua Frank, faalua ina lana. O le matuai tele alu. Ke masalo o lua fau la e maua le tupe le kemi a o lau ka. Ai le mele ah langa e mesu siko inga e ka ua. 700 mele ka ko fua. 700 mele ngoro ni. Son. Ia tusa la o le mea lenei i le vaai a oe. Kua matua moomoo a le 700 ua lua fau lenei. 200 siko inga e 500 le mele mafanga i ko. Tāua, o le tāua o le faasoa. Ia, e aoga mo tupulaga talavou. Afai o lea e maua ai le sipi, maua ai fale, maua ai le tupe, ia o le a le mea la a uta vaivai e toto le fai. A o le manaia la faiga e lua fa. Na o le toto i lalo, mea na tatou toto i lalo. Ae fai talia le Atua ma faatupu. Ia ua tamaoaiga ai foi lenei aso. A la ua uma ona fua le fai. Uma ona fua le fai. La foi ui ma koko e. Ah. Kiliva. Ah. Kiliva. Ia. Manaia na. Ae o le ga kua lako kau faataitai le sipi. Ia. Ae fai mai lua fau faasolo muli atu i o e mai le fai, mai le isi fai ave. Ua tusa o auga le avatu e faasolo muli i uka, na e alu laia ave faata. Aku la e faasolo muli. O laku i le koe kasi ar ko moa le i e le i whanga. E whanga. Ha. Anga ua la lua fau, sa sai foloa la oe. Mai mo mai tatou atunuu i le faaopoopoga o le tatou polokalame aua le niu malili pei ona faasoa ai ia le tama ia Luafau a le i'a tuulima ai maaso ia o le afioaga o Magiagi. E le gata i lana atinae o le koko, o faapea foi i le atinae o le fai. O atinae sa soifua ma ola ma vaai, lea foi ua solisoli alofiaao mai ai le tama i nai ona tuaa sa taumafaia. Selesele i le tele o le tamaoaiga, ia i luga o le galue ma le onosai faamaoni, faatasi ma le tatalo i le Atua o le ou faamanuiaga e pei ona aeae ai le tama. Faafetai tele ia i le afioga ia Luafau a Lei'a Tuulima Aimasu mo le faasoa matagofie le gata i tupulaga o Samoa, e aoga mo i tatou uma lava i le taua o le atiae ma galulue mo le manuia i le lumanai. Faafetai le faleoloa faatoaga le agalelei, saga lagolagoina lenei polokalame, ia aua se feau taua mo le faafofogaaga a le atunuu. Maua se faaopoopoga i lena vaiaso, ia ae se i mao atu e. Se masalo e le fua e lua fau. Ae se i ou tago faataitai fua pe mata e poto ai. Circus. Hey! Ah. Le mea i le se vaai i le pamuga o le ngā mea son. Whāpam. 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 Ai mga o kele Koe kasi, koe kasi se Ai pam. mga o kele wha la po kele wha. Ia, wha Ke loa la le le la whai ai ma. Ki pie se loa whai le ngā la api. Ia se vaai i le kuku ingo lau son.